ôl I Dinas Plant Noah. Hedwyn ni'n mynd I bod yn dysgu rhifau fel hyn. 1, 1, 2, 2. Okay? So then, ni'n mynd I gwneud hyn. So then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, dwi'n mynd I bod yn dysgu 1 I 10. Now, mae gen I can bach, okay? 1, 2, 3, cyfri gyda fi, oh yeah, ni'n mynd I cyfri gyda rifiau. 4, 5, 6, oh yeah, 7, 8, 9, 10. 10 bysedd ar y dwylo. Okay then, mae gen I can dipyn bach arall. 1 pysgodyn, 2 ceffyl, 3 ci, 4 bocs, 5 diod, 6 ffôn, 7 bag, 8 pen, 9 blws, 10 ti yn y pentref. So then, now, beth os ni'n dysgu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bysedd a 5 bysedd ar un dwylo. 2 bysedd, 2 dwylo gyda 5 bysedd yn gwneud 10. Ceilen, gobeithio ti wedi coffi'r fideo yma. Gobeithio ti trwy bysedd lan a fi ddim yn gwybod hyn o'n Gymraeg, ond subscribe! Hwyl! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ydy hwnna'n 10? Na, mae 5. 5! Ond dwi yn 7. Loedwy. Fi yn 7 years old. Come on! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.